Шкулсене Ҫӗнӗ ҫул парни. Уяв умӗн Шупашкарти республика тӳремӗнче харӑсах 49 ҫӗнӗ шкул автобусӗн уҫҫисене пачӗҫ. Вӗсем тӗрлӗ округпа хулана кайрӗҫ. Хӑшӗсем шкулсен автопаркне ҫӗнетме, теприсем ҫӗнӗ маршрутсем уҫма кирлӗ пулӗҫ. Тӗплӗнрех Надежда Александрова каласа кӑтартать. Республика тӳремӗнче алла яхӑн вӗр-ҫӗнӗ сарӑ автобуссем ретӗн-ретӗн тӑрса тухнӑ. Вӗсем тӗрлӗ вырӑнлӑ, 17-рен пуҫласа 32 ача валли. Чи нумай ултӑ автобус илекенни Шупашкар тӑрӑхӗ пулчӗ. Ку ӗнтӗ Раҫҫей Федераци просвещенипе тата промышленность министерствисем йӗркелесе пынипе, паллах, эпир панӑ заявкӑсемпе пурнӑҫа кӗртме май парать пире. Калас пулать, эпир ҫакӑн пек майсемпе усӑ курса Чӑваш Республикинче 81 автобуспа тивӗҫтертӗмӗр. Вӗсен шутӗнчен тӑваттӑшне хамӑр хысаран укҫа уйӑрса. Вот анчах та эпир ҫак ӗҫе вот юлашки виҫ ҫул хушшинче туса пынипе эпир килес ҫула валли те, 25-мӗш ҫула валли те вот пӗтӗм муниципалитет заявкисене тивӗҫтертӗмӗр. Ҫавӑнпа та пирӗн паянхи кун ачасем пурте 13 пин ытла ача пӗтӗмӗшле илсен вот ҫакӑн пек ҫӗнӗ автобуссемпе, хӑтлӑ автобуссемпе хӑрушсӑрлӑх мелӗсене пӗтӗмӗшле усӑ курса шкулта ҫитсе вӗренме пултарӗҫ. Юрий Иванов Шупашкар тӑрӑхӗнчи Атайкасси шкулӗнче виҫҫӗмӗш ҫул водительте ӗҫлет. Унӑн стажӗ 43 ҫулпа танлашать. Ҫӗнӗ техникӑна тӗплӗн тӗрӗслемелле тет вӑл. Кунне икӗ-виҫӗ рейс тӑвать. Автобус ҫине куллен 18 ачаран кая мар ларать. Яваплӑх питӗ пысӑк. Ҫӗнӗ автобус лайӑх, конечно, кивӗ мар. Лайӑхрах ҫеҫ комфортабельнее, пысӑк автобус. Ҫӗнӗ ҫул парни. Красноармейски тӑрӑхне икӗ «Газель» уйӑрма йышӑннӑ. Унти шкулсен директорӗсем те автобус паркӗ ҫӗнелнишӗн савӑннӑ. Пирӗн ачи шкулта нумаях мар, 37 кӑна, ҫавах та пирӗн ҫурри ытла 25 ача эпир автобуспа турттаратпӑр. Паян куна ҫитсен те пирӗн пас маркӑллӑ автобусӗ кивелчӗ, 11-мӗш ҫула карӗ, час-час ҫӗмӗрме пуҫларӗ, запчасть пайсем час-час илме лекет. Халь ӗнтӗ эпир паян илетпӗр хӑтлӑ «Газель» автобус. Ҫавӑншӑн питӗ савӑнатпӑр, ачисем те ӗнтӗ питӗ савӑнӗҫ. Ирхине автобус пирӗн ултӑ сехет те 40 минутра турттарма пуҫлать. Водительсем пирӗн иккӗн. Уроксем хыҫҫӑн виҫӗ сехетре турттарма пуҫлатпӑр та каҫхине пилӗк сехетченех ачасене турттаратпӑр. Автобуссем пурте хӑтлӑ та хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗсене тивӗҫтереҫҫӗ. Кашнинчех ҫыхӑнмалли пиҫиххисем, ГЛОНАСС тытӑмӗ, асӑрхаттаракан ҫутӑ хатӗрӗ пур. Юлашки ҫулсенче республикӑра шкул автобусӗсен паркӗ 171 техникӑпа пуянланнӑ. Хальхи вӑхӑтра куллен 360 автобус 13 500 ачана турттарать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Екатерина Янгалакова.